Mahasiswa ring Buleleng ngamargiang pangupaya penolakan revisi UUD KPK Republik Indonesia majeng Dewan Perwakilan Rakyat sane wenten ring Buleleng. Pangrauh sajeroning mahasiswa puniki taler kajaga olih kepolisian. Ngangganin massa sane limang diri puniki kasanggra langsung olih Ketua DPRD Buleleng Gede Supriyatna. Pangrauhnyane ka Gedung Dewan antuk nguningayang pangaptin mahasiswa indik revisi Undang-Undang KPK sane sampun kamedalang. Sajeroning daging pangaptin mahasiswa inggih punika KPK mangda nenten ngreredang kapracayan publik majeng KPK. KPK sapatutnyane pinaka lembaga sane nginggilang profesionalitas miwah kejujuran. KPK muputang prakara sane sampun lami kaandegang, ritatkala ngarepin prakara korupsi prasida imbang, miwah KPK mangda nenten dados alat politik ring panguntat masa jabatan. Dikaji ulang karena kelembagaan keindependenan ini sudah ada isu-isu yang memang tidak independen lagi, ada penumpang-penumpang gelap yang harus kita bersihkan di sana. Dan di sana KPK harus juga memberantas beberapa kasus korupsi yang sudah mangkrak gitu. Sikapi secara positif saja sebagai seorang yang, apa namanya, berpendidikan, mari kita sikapi segala hal di, apa, dalam tatanan berbangsa dan negara kita di Indonesia ini dengan sikap yang positif, cerdas, dan sikap sebagai orang yang, ya, yang berpendidikan. Kaaptiang Wakil Rakyat Buleleng puniki prasida taler ngicenin sokongan majeng KPK Republik Indonesia malarapan antuk nguningayang pangaptin mahasiswa sane kaguyub saking Perhimpunan Mahasiswa Islam Indonesia Kabupaten Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.